Vuin hi September ni riat ania in zavain sibaili vek ule. Delia missionary athi Patna Bihara missionary craft teacher pulal Vena kumsum nga panga husband of pilal biak tluang ichu nimin September ni sari chundar som pani lechan vevel khan thin chalo wangin Delia athi puwanlel Vena hi athin lama har satna ne wangin Kukurja Hospital New Delhi enkol ania hun engemaw chen enkol ani nuwa thin chalawa wangin athita ani arwang hi bilkho thlera vuitur ani ang he thuzi alai hian Delhi achanga an chwa dan tura thu chiang ala umri lawa ngai chan mek alani silencer exhaust tidanglam le ribeng cheng te vai traffic police tension lai lir thei tlan beng cheng an vai chun zum zela aizol khopui chung mun shang shanga zana two wheeler chakle beng cheng tak tak atlan thin te chu aizol traffic police te chuan ti rem tumin thei top an chwa chun zum zela Nizan masa September ni rukpo khan hetyang two wheeler silencer exhaust ti danglam le ribeng cheng te vain zan lai thleng duty ani Aizol traffic police chuan hetyanga silencer ti danglam mang thin ten mipui har satna an thlen ti sia man kher ngai lawa dan phalang bak silencer exhaust manglo turin lir theinei tu te angen non le ani Sai-Pai khwa in transformer leitum Sai-Pai All NGO le Village Council chuan nimin pia September ni rukhan an khomi puite hena ngen na le sha tirna ti chhuakin transformer le na tur poisa tho tura ngen an ni ti an tarlang Sai-Pai NGO le VC te ngen na le sha tirna kan sha cheu angin marlam chom tu transformer 63 kV chu niruk tharia chang ni somni pali khan chha in ni somni pali lai liam nuwa ni som thum tharia chang ni somni pali a athak na tu department in anron wa ni khat em po aral ma a achat le ngal mai awangin Sai-Pai khotlang shwai tu all NGO le VC te chuan department a nataka norin niruk thakwa sang ni somni pali hian a hlui repair bok min pele ani chu po wa fel ani ma achat le mai awangin khotlang shwai tu all NGO le village council chuan emergency meeting amuna an nei ngala hetyang hian thutuk na siamani marlam chom tu transformer hi department a athar kan chan theilawa wangin khotlang mi puiten kan phal ang tok sumfai transformer leina an tho khom turin kanin ngena a khon tur hian chimweng le marweng YMA branch 10 YMA section tina khon tur lawrat se ti in nimin September ni sari jing khan khon ngal tur rel ani NGO le kaushan tin ten transformer thar leinan hian kan phal ang tok tho khom ve turin kanin ngen boke tuma input loina a omlawa atwar tulam ngai to a thakhat chuang eng chi to lo an ni ti hi kanril ruwa omse a tha ang CESJ 10 AR chwa san tur rama thingle nungcha te chhiar pui nei don Nimin Khan Center for Environment and Social Justice Mizoram shwai tu tele Assam Rifle DIG Bridge Girish Upadhyay ten inkom hona hun nehin thupoimo anti te ansoi hau AR chwa san tur rama thingle mau nungcha te chhiar pui nei an lo phalsak Kuvapil chungchang le CBI ko lu chungchanga AR te hian ruat velanu malak na an lom hle ti an lo shila AR te hian gate duty ti an chan thu le sum chebrel vel nan body camera CCTV le complaint na phone number an da thu DIG hian asoya an malak na shanga an ngai poimo lai ti an soi hau bok CESJ 10 AR te chwa san tur rama thingle nungcha te hi hun local zela hum hal ani theinan thing chhiar pui nei an dil chu an phal saka AR lamin choi om anin huam bok AR lam mual thanga drainage mumal lawle Bethlehem lam ngo leimin a hlawom thu an thlen chu CESJ lam geologist ti manrem chan huna en ho kan ti bok AR te malak na le public ne na tho ho na cha an nei theinan phone le email chong chi thum Mizo English Hindi atar chwa an rot chu cha an ti a ti nge en tumbok AR ti chwa san turam hi mi puita na man chang kai ani a thingle mau te tirem lo zonga mala a MOE wa po om ngei se ti kan du thu kan thlen bok CESJ te chuan Assam Rifles 10 Kuvapil chungchang le CBI ko lu an ni theina na malatu CESJ working chairman Pivan ram chuangi an lo choi moina chu lom thu an soya Assam Rifle 10 Mizoram ven himna le mason na konga ma an lak na shanga du sakna kan hlanin tho hona chatak kan nei ho thei chu an lom hle ani apian cham voisom ruk pani pualin kong pui siam
nimin pia khan pathian zar zo liana vanzau khwa chuan apian cham voi somruk pahni pualin vanzau le bungzung inkar kong chelai asiam vanzau wai me president nena changa zalen thudon danin pathian zar zo liana hi bong puni in bong atha pa hian kong pui hi voitam tak alo siam to thina kong khwar lai te no in nim sam fai ngai te asam fai thina ni pathian zar zo liana hi kumsang ka zakwa somruk pahnia apianga nimin pia khana pian cham voi somruk pahni na pual hian an khwa vanzau le bungzung inkar kong chak leiminin kong pui a no chu a thian fai ni Mizorama mimal ATM masaber hong nimin September ni sari khan Mizorama mimal enkol ATM masaber chu Serchip district MJA president Pusilal Mingluan Serchip IOC venga ahong Pusilal Minglu chuan honna thu suin mipui mamo tak ATM booth thar Mizorama private enkola amasaber Serchip ahong hi lom om atilea Serchip district tan mason na poimo takani ti in anei tu te tan pu a lok na ni theiturin mipuin changkai takin mangse adu thu asoini he ATM bun na a anar kai tu ber pu es larin oma master franchise swan ATM hon ani theina na ma anlak chaudana soifia pu es larin oma soidanin aizol champhai lunglele tlabunga Varange kendra ATM hi hon tura buat saimek ni in Mizoram chunga somthum vel hon thei be se ni India rama ATM tam tak poisa omlauna atama wangin RBI in complain adona wangin aboy puitur company than anni a rin tlak tia than chwazinga Mumbai mun puine Varange kendra hitelin North East apo Assam Manipur le Nagaland anin bun to a Meghalaya bun le tum mekani hon ani ma po hian ni tlem te chungin chengnoi somthum chuang lak chwa ani to ani Myanmar sipaite airstrike civil som pakhatan thi Myanmar sipaiten anram marlam Shan state airstrike anneya civil mi som pakhatan thi a midang som pakhatin hliaman tor bok ni in Dang National Liberation Army chuan nimin pia September ni rukhan tarlang TNLA thupuang tu leweyo wo chuan jingdar khatvela namkam khwa munthum anron bomani atia sipaiti beina wangin he khwa a political party pakhat office po achetel ti asoi Myanmar sipaiten thlotheina manga anbeina thite mipa panga mechia pali le naupang pahni anni ti asoibok namkam hi China rambula omni in China Hunan province atanga KM nga vel chawala ania hunrei tak TNLA le sipaite anin beinuwa TNLA chuan he khwa hi anthonwaya a omni in asoi Myanmar sipai sarkar dodal tu armed group pathumte anchon hawa wangle civil sarkar IO din National Unity Government in People's Defense Forces andin vele boka wangin civil sarkar paithatu sipai ti hian Shan state ta muntam tak chu heng armed group ko ta hian an hlo to ani heti lai hian sipai ho tulu ber minong lai chuan armed group of nabiala cheng civil me te chu inra ring tu rashi lokin armed group te chu sipai te chuan na takin an beile don ti asoya TNLA chu firfiak pola an puang to bok kumsang ni somni pakhat February tha a sipai ten Aung San Suu Kyi kai shwai civil sarkar thunei na ne chua thunei na an chela changin Myanmar a hian tual chung boina ala thleng chun som ringani tual chung boina wangkhan mi makta duai ni point pasari vel chu himna zongin an chen na mun an chwa san to ni in United Nations chuan atar langani primary school akang mai chwa ka zirlai som pasari kanghlum Kenya rama Neri kanti a Hillside Endarasha Primary School dormitory a ningani zan khan kang mai achwa ka zirlai som pasari an kangluma midang som pathumin liam natak antuar Police thupuang tu resila oyango chuan kangmei chwa chan hi an chui mek ti soin mo phur tu chunga action na taklak ani ang ati ruangan mute chu tungi an ni shat lo khopin an kang chhia ti asoya kangmei chwana hmuna hian ruang tang po an la mu bel arin om ti asoibok hiam tor zinga ngai to om tak tak an om ti in unwango chuan asoi Kenya rama hian boarding school akang mai hi achhuak fowa hengzinga hian zirlai lung oilo ten nur an huai hotlaya an halte po a om ningani zana kang mai chwana primary school a hian zirlai zariat vel omin kumnga atanga kumsom pani in karan ni President William Ruto chuan kang mai chhuak wanga nun na chan chungte atur pui thu soin he thil thang hi uluk taka chui turin official te ashil ngal thu asoi US in Ukraine chan puile
Ukrainian President Volodymyr Zelensky chuan zirtopni khan United States military leader tele a partner ram somnga chuang shwai tu te chu Germany muin ral thom tamjok peturin angena heti la hian Washington Ukraine nena security assistant $1 million ni somnga hu apek tur thu apuang zui bok US Defense Secretary Lloyd Austin chuan Ukrainian Russia abelet na hun poimo taklaya leader te chuan in mu khom na an nei ti na soya Ukraine chuan Russia norlet tuma mala mekin Donbas a mun poimo a Russia sepaite anor chuak mekani Ukrainian Russia barakhaya Kursk territory abelai hian Russia President Vladimir Putin thung chuan Ukrainian army te rail supply link poimo tak Pokrovsk khopuilak tumin ma ala thunga Pokrovsk hi Ukrainian a hlau ani chuan atana poile don thungani Kursk chuan Russia chu nungtol zokin a mek lain Russia ril ruchia zia athuk ti kan shia ti in Austin chuan Ukraine Defense Contact Group in mu khom na nei ma in asoya Moscow chuan Pokrovsk laktumin theitop achwa mekani ti in Austin chuan asoibok tunhaya Russia chuan airstrike turu tak akal puile awangin Zelensky chuan US chu ral thuam apek te man nalama khwakhirna asiam thladul turle khothang ram te chu Russia ram chung mun poimo te abe theina na ral thuam poimo te peturin angen boka Mase zirtop nia meeting neina ero air defense le artillery supply momo thurbing aniri thunga Ukrainian Defense Industrial Base ane te tilen dan tu te chu soi hober ani thung Zelensky thung chuan long range strike theina chu anor ber tu thu soin remna kan ngiat kan mu theinan chuan long range kap the kan momo berani ti ina soya Western Power te chuan Ukrainian Soviet hun laya S-300 air defense system athak theina tur an ngai to ber ti in Austin chuan a soibok US chuan tun hnai loka Ukraine nena apek F-16 fighter jet ten an kentel the air to ground missile te abik takin joint air to surface standoff missile te chu pek dan azong ti soi ani a hengral thom te hi api ani chuan hunrei lo te nuwa Ukraine nena longer range cruise missile pek theina ahong don ti soi ani bok mase thutluk na engma siam alani lawa policy markers te chuan Ukraine nena longer range capability pek turle turlawa thutluk na anla siam loti ani bok Ukrainian tuna amomo chu air to ground weapon nia soi ani a tun nai kumni chungin Ukraine Defense Contact Group te chuan Ukrainian artillery le air defense amomo te ani theidan anjong ringa hengba ka hian small arms ammunition te le air defense system le fighter jet te ani theinan ma ala ringa pekpo an pecheu to bok kumsang ni somni pani achang khan Ukraine nena security assistant dollar za paruk billion hu pek ani to a $1 billion za paruk hu pek ani to a heta changa $1 billion somnga paruk hu lai chu US ina pek ani FIR thehlut khothang tuipuya vokthi pai an om thin nia soi om chungchang chui chua ania danbo chetu te shem an ni theinan nimin khan Tlabung Vc ten police station a FIR an thehlut ani mithia min leimin enfia Nimin September ni ria chun khan konglama thunei tu sang Ministry of Road Transport and Highways Government of India a CE zone V Aditya Prakash chuan mamit thang tuidam bula leimin a enfia mamit thang tuidam kong hi August ni somni pathum le August ni somni pasari sangni somni palizana ro surna satak awang khana mina leimin hi kongko achanga amwal tatha ani awangin then file siam thatna a hautaka wangin engtianga malak turnge ti amuna en anni thu PWD thunei tu te chuanan soi khothang tlang dung pan na le in kalpo na kongpoi mo tak NH44A leimin then fai na hi MORTNH achangin a then fai na tho ani dona thakha chunga leile lungtla pai fai tura na tho ani don thule khol tamjok manga na tho ani don thu thunei tu te chuan an soi ni konga chhuat chul mamle thom thatna ero NH44A contract work achanga thotum ani thung Kukipol in Manipur CM Chui an phut SC in Arwad official hena anzwal kau Kukipol te chuan Manipur Chief Minister N Biren Singh chu state chung kwa akoki te huat na chok chua ka puin CM laka hian FIR thelu chuan phut Kuki Organization for Human Rights Trust chuan Manipur twal chung boina viltura Supreme Court in Arwat officer hena azwal kavin memorandum an thelut Supreme Court in Manipur twal chung boina viltura Arwat hi data tray patsal gikar
Maharashtra Director General of Police Lui Ania Anena Kohur Chuan Home Secretary Govind Mohan Kaltlangin Memorandum an thehlut ani. Memorandum thelua hian Manipur Chief Minister ninge rin audio pudru chungchang talangin CM laka hian action lak an phut ti anziaka Manipur Sarkar ero chuan he audio pudru hi siam chop ti in an soithung. He thil theng hi kuki polte chuan Manipur State chunga nam in huat na nasatak chok chuak tura Eirukna baka kuki nam tha chimi tumna le kuki titi du da le ngai sak tumna ani ti asoin FIR thelutin chui chian an phutani. Memorandum an thelu baka hian kohur chuan Manipur CMO ninge yangai minute somli pariata sei audio recording a thelut tilbok namle nam in kara borok sausang mek kara hian Chief Minister nilai mek chui tura Manipur Police ne nazwal kau chu thil omzeneya kan ngai lo he office hi hanba Supreme Court in hetiang thil jingfil tura adina ni ti in kuki polti chuan an zia kani kohur chuan audio recording hi chui chian na a siam chop ani ti mu chwa ani chuan audio siam chop tu ti chu dan mangana taka shem turin an phut ti an soibok Manipur CM Singh chuan an phut na chu pha in michen khatin ka chhiat na du in min phiaru ani he thil hi chui lai me kani a ka soitam lawang FIR thelu to ani ti na soi ve thung corruption do chung changa Synod angoi thenem ne mitam tak chuan Mizoram ko shanti hi corruption hovak law corruption po do ngam law ni hian an china mitam takin kaushan an sot na berle kaushan tharaw lam nun a chawna chan ber hi heng ei rule thildik lo ti te hian in phen nan kaushan an manwanga te an ngai china khonge tun tum chu Mizoram kaushan lian ber Synodin Eiruk adawna kong hi ibi chang ti ang Mizoram Synod hian kaushan pon lama rongbol na khotlang nun khoi thil lama malatu tur Synod Social Front hi kumsang khazakwa sumsari pakwa khana dina a omzia chu adin achanga kumsomriat panga nuwa Synod chuan khotlang lam hoya rongbol na hian ke apen ve tak tak chau ati thei ome Social Fund adin achanga kumthum nulek kumsang khazakwa somriat pani khan corruption do kumata na puanga henghun lai vel hi ni ome kaushan shwai tu pakhat thu soila deu corruption do chungchanga khati lai Chief Minister kha kan mu a corrupt officer te shem turin kan ngena ani chuan kan shem apiang in lo phuar ve thungzel ngamangem atia kan zuzi ta dewa ti asoi ansoi chon fo thin hi corruption and dawa changa kumsom ni pali nu kumsang ni paruka corruption chatlo zia inzirti ni se ti in malak anilia reviver speaker tenen changkopin rampum huapin bepui thakani a chumi nu kumsom paruk aliam le kumsang ni somni pania Synod in khompuya corruption do chungchanga mala tharle turin thu atitule ta ani corruption hi tun kumsom li chung hian voithum do inzirtir antitlutina ni a heti khopa swal lian le kan boy pui mai aka kuna zongin an soi china ma an lan sa tok law an la jing tok law Synod hian corruption hi a hotak tak law corruption chungchanga Synod angoi anti po hi amakshan law Synod lam hian thei topin ma kan la anti ani po in an member te hian lana sa tok mu hian kan mulau ni hian alanga ngai to ati thui viawani tunma atangin swal kan soi hian mizozinga zu hi swal lian le kan dober emoti turin kaushan po hian zu ada war viau maya zu chungchang hi pulpit sarmana po kan soitam ani fo zu hian swal kai noi anga emawang hian do a hlo po hi amak viau shan lo heti rual hian tunma atang to in kaushan hi corruption chungchanga chuan ngoi deu tlat nia shiat na alian viawa eiru theite hi miom theile nei nung deu kaushana po tatlum le rongbol tu tholok tak tipo anni china wang hian kaushan hian corruption do na lama malak na hi aneilian tok lo anga ngai thei ani a tin upale pastor zinga po hian pulpit sarmona corruption do na lam soi hi sha turawang viau maya revival speaker te po hian an soi tamber chu anila Vena lang upale pastor ti hian an nei phulawa hosa po an bechengam lawa puna po alian viau chin reng ani Zuzwar tholom an pekir thute an soilain eiru poisa ero tun thleng hian pekir thom sha turala omlova Zuzwar te zuinte man an to in kaushan hian an thunun china eiru ero thiam lo changa jel bangjut me upo hian tun thleng hian thunun tok soitur an wang viau kan shetlem po ni mana tin kaushan hian corruption hi ado chuan tholom te po hi kiam deu turangai na chen a omve te po ni mai theya kaushan hian corruption hi ado lo to panilawa ma se thapui tho in ti tak takin alati tok lawa shiatna alian viawani zu adaw angle mi patmei chiat na ahwatang hi chuan corruption hi a kholo deu em monidon ni o
tunlai khovela kaushan du khoplo na khovel thil ngai nat na lamakal na sata anga punaka ra kaushanin corruption le limhlet na ando hi thil chul tak kaushan mi puite kaushan ngai sakvak lo thing hian angai ven thilani a social media a malak na te tarlan zungzung ani ta ka wang hian thu chwa konga potun ma aya omzia ane nge rin omboka rungbol tu upale pastor tam tak po in pulpita hwai takin helam hoi sermon po an soi nge in arin oma hetianga corruption do na lam kaushan hian ti tak zeta ati chauphot chuan mitam tak ril ruwa chuan eiru chunga kaushana in mangte ati tim ngei tura po ngaila he thu chwa hi eiruk do na konga bungthar thatak ani kan ti thei ang ome mitam tak chuan corruption kan soi hian tu tenge eiru a tu tenge eiru lauti kan shebok silawa kan ti te choka diktak chuan khotlang mi te chuan kanin she chiang viau mai manilak lu phulawa hosa te chu kan shevek lom le kan sumlak lu zat athip thepin inshat puilo maila an khosak atangin eiru lo chu kan hailo aru ka hausa thut chu thorim na pya le dan pya lam hi anu du viawani chungkonga kaushan committee te an du fir ngam le ngam lo thu ani to maya kaushana in mang tak po ni se nei phulawa hosa chu mo phurna liana kan da lo ngam achul tinani ber chu corruption hi kan do du tak takani chuan ti dan tu le thil ti the hi na sat takin a nge ni adik tak chuan kaushan hian corruption na do hian chan tur anei viaulo ani na taka chuan sarkar sum eiru tengat phei chuan an eiru khi tholoma an thopoin arin omlem lawa a chan chu sarkar na thok hian hlobi mumal nei sa thlap an ni a an hlozat kan sia sakti an ni a eiru po ni se an eiruk sum hi an thongam arin om chialo tin corruption dona wangin tholom te hi lotlem pha deuta po ni se kan ui tur ani lawang kaushan tholom thiang lim zok manga na tho hi wanlam hian na sele zwalin mal asom ngein arin om zok ani chunglam hian atam lam ain atak na lam a en zoka kaushan in mangte po ei rule hlemhle tak chunga in mangtinen inform kem chewa hian tlem deurem rom ti tak tak mi te hian rongbol se tun a hian kaushan rongbol na po hi anung zokin rin om corruption dona konga chan tur lian ber chu upale pastor te thingpui inna atlem pha deuh mai theye ti zongani e kaushan in mi thil nei kan chhorte la chu soitham tak tak atling viau chuang lawa antel lo hian rongbol na kong hi pakhat ma asukuk phalo bukang corruption hi dawila kan chan tur ain kan hlok pui hi atam zokin rin om tatani tuna hian kaushan hian corruption hi dawngat sela kaushan hlut na hi asang le sotanga mitam takin kaushana rinna anhat le ngamanga kaushan tharau lam nun po akang sotang tharau bo le nun tui hal jok te po in kaushan hi an bele zwang nge yang chuwangin mizorama kan chan mo bok khotlang le nammel ma kan tharau lam nun ti chetu corruption le limlet na hi kaushan hian tun aina sa hian dawmol te se hetia Synodin corruption adawna hian ra tha chwain kaushan dangte po hian eiruk dawna konga nasale zwalin chanlak ve pha se avalom omdon em khati zong khatun tuma kanon puan theite chuni e